otuma ala tola majnale generale tadwale jaba don kol marile wala datemina anta ankan lo yoromena amina damna ye angun gobi amina kuma kan kamasre male kan yalo kambe ni adundumale kambe ni adundumale kro kanum bonene nyoma muna ni modala bokuma fe anu mako ye sira la woron la wala sa ambe se ka anna gbenu ladan anna kuma denu ye ladana gbe mendo silabu mendo koni arabu mako ye atodi sira lan sabale la sabe se fana ka ala kuma ladan wa atuntun arabu la sebeli dunumaya wala kan dunumaya o ale la sebeli sila karana ka soro sira lan tala ko la kuma lan tala boyel tala arabu kafa chemero bikono ani lolu o bela denen sila sebela ka soro sira lan tala do ay sila karana do kene bulu jire ma yala o bene o ma muna kama soro wala kan sungu ne o de ala sira lan ye saba peredi o dagosina o tronda da fana na o yere te jetla pa ke bo ni sira lan ti wati me o ko dagosina le koni anu ta tise ka ke chuchu funi sira lan woron la kadaye no madafa utuma atana nyala kelen fana anyi sila ka sira la woron la lu fonya lu bonyo ma kenya ne mendo ni u fana makie ay fala mema ko kamasre o ko kebali aye utuma anna sebeli ategbe atsika krankanya on ya anna kuna silu maseka anna kankolu nyina bo mo folo men fara lu ke kanko kan am fe wul maseka slasi surama kamasro al maseka anna kandu numawulu al maseka wole nyayini ko mabunya anyabrema o ko ni gra kan kamasre ma kranawro dia goya adunuma ko lu foyeke wulu kalamale ni gra wulu kalama o bake commune bena ke sabriki ibali otuma ibesla tewulu nya muna kamasro sisan idafara kaba obuloma akoko ambanko alona ko kuma denu yesela sumana hali amunu yanenu nyona okoro men munu kamunu nyona yomi flanenu be kyo amena amate sabanenu yalo munu nyona nya be ma kuna boni nyoma yorona fitinene do ikomi ni ko se kafoko bo ani bo kamaso bo okoro ko boli kata kenema kuni bo okoro ye mo jamari kafoko ay ta kenema kuni ka bo okoro ka sabosi ka bala bon nko yesela o fola nyame ka odi jo ni nko fola keligre na be yesela ka me ka akoro lo ka danfra bollo o kashia bale anakano kenya o kantol yo mena choya kilimpere la okoro o yesela kilimpere di kantol lo kasro anu fe silabu suya sabale men teklene koni alu kamunu nyona fokatemi kono berata ay silabula nyoma akawle ba koyo kuma den flanenu kuma de menu ni alu sama kuma na duma kuma yaro okoro munere ni koko kala sama kuma la ko ni koko kala duma kuma jala kono sala ni yo fo momo ye o bbc ko famu kala buluma franfasiri wo kudugbele ya lema fo anye do fo kanu sungu nukan anye do fo kanu natur lukan ani sebe sunu menu sindine ulugbangban kama sebe fita lukan ajiabedi ka alon anna nkoye mendi uldo oroko diagwa kufanye kuma sebe kanu kan kabanka kuma sebe sunu fana ka alfabelu kan alfabelu menu labone kan ulu sebe kama ka alon fana nko ta ye mune di ul fe ako mirindi kelen mo ye nyon nyaila kuma mendo mirindi kelen ul ye nyon nyaila kuma mendo o kuma de mu mele to kelen di ko kan o kuma de mu mele to kelen di ko kan yomi altulumala ne bendela choya menani e komi ali mfamu na nyemen fola o koro newo aluwo ambela de nyon nyaila mendo di jo ule to ko kan ado afo amako kan ahakila amro wala ango ngomu na kamasro nkufola hakilla kafoko ambe nyon famuna manka men doni ko abebola ankan yorolela okoro kunsi nembe gbanga mena ahakilla atodi mankani mfafa abebola yorona ulela o ko bi abebola yorona ulela okoro fe bola yoro meno tuma siaman ayo totala fe bola yoro meno tuma siaman ayo totala okosom ni koko sise fan apeke dolina yomi sise klile tori kasoro sise kli tole ko kli kabasoro kono le kli lala koni kli lala yoro men wole yoro to ko fan
koni komi mota fe ka fan kiliko fo bo usulman nan nina o ko son anye alairo fola ko kayre ko sefa ta sefa no saganadi otuma abeta si se kili saganadi kasron si se fam bela kase men kono jo wole re fane wala si se baye adin la lairo me o ko son afo kan fana ma ka fo ko kan anye men fola anyo nyene o tane aboyro le fe mo kan kono o fembele tolane kan wuro kuma dola o goro manka menu bola de kangren vola molna femfe na lo hakli sira maduyando o goro ulu fembele tola wala wala ka amangutu hamante ka amangutu tuadla hamante ka akenya fo ka bembrini la kunuma sebe nason kununen hakemena bo ayisila ka fenu tola ani sa katse ka fenu lo o tuadla o koson nason menu mabankununa tuma siama niko ka fo ko liye koloron la tofo o goro kuloron la tofo altisa fola naso menu ma kunun koduluma ni ko ko se ka dani ke kelen fila saba ha ko se keme ulte se okla o se mo bale dioro ha bon kuma nin kuma mem mankan labo choye fensin kon jila mo kono alane men kama okoro kangele molu na fembele tolala mankan dola ni mankan fodron wotuma fone men kama abo ji hakilla kuma wole kuma dendi sa iko na fura sen ka foko yiri ni yiri fora dron manga o dron men ko so antolo la o we fe men ko fora o be bla an hakilla bo ni ko ka ko muru ye muru fo dron manga o lane fe men kama o singo be bla I hakilla ibe alon ko me bo kuma den wulu mangutu do na ya fe sa ka kuma de wulu nyafo ale suya tan dana tenene de nkoro suya tan da dana tenene da fane yalo ambra wo nyafo kaban nere mu nyinudi to noro bla mangutu busulan kuma subo kala dogolali do yinkali kanto ani kunguru yalo nkokrani beladene feda ambeladene wo kalamate amre wo karankaba kanduli ye alla kuma den suyalu strasila ka ke saba peledi yalo am tawe tan koni kandul taye saba peledi yo arabul taye saba peledi am taye tan kona arabul taye saba arabul tawo saba arabu kangrana be wo kalama wole to kuma subo ani kunguru arabu kana be o kalama koni na arabulu wuli dal tawo wala na idi anta tanin be yaro muna kamasron aluna kalal ni mangutulu ulbe ni tole nyonve ani tonoro bla halina kala tene bo fe sema ngure li ul fana kuma subo nyonve sema ngure fana ul ni kunguru nyonve koni abe fana ni nyon ka saba pe kuna la wala ni ul bala nyondo bo dogulel be ko ul tata ne be ul tata ne be wala ikomi français kan ni anglais kan tuma siaman hakilla ulta ye korondole di kamazro ulma kanto jati nka kuma de nu sebe tuma sa o sebela ye sebe sumendi ko ay sebela alphabet men la wo famba sinine ka ben ayro lema bake tuma siaman alphabet famba créer kalusini ka ben alusine milieu men ayro meno wole na akela milido sebeli lu bokote kamenu siratalu droye kurugulandi sebeli do ulu sebesu nu sungun kene sebeli sirata dronde akoko milido sire kelem bokote yalon nko sono medo yaro amra kuma milido sire kokan we sebeli sudo ledi we le yomi kodla rutu ye nyamenka tesla thomas re wulu ni e biye kunye atane be bulu brefe okoro ko ibe sitaraye atane be bulu numa fe ko itaye bona nyesine ikuntene yoro la okoro ko itaye nyefe bon ni wala ni dodo kurukuru nete okoro ka ko bita zro ko atodi yoro ni bon kuruma yoro le yani hamante yoro ni ado to mi kurute la yoro le yani hamante ibeto masiri do men ya ayira ka ko demisen temi yoro la wala biga bete mi yoro na ya amba u beja men ka jo relation te oni kante ko ni a mo mri le fola bo sumen ye sebeli do hatin wole ye jateden ni yalo jateden anya fo ngan ko kelen fila sabanani anya o men sebela nko do wote kan fola be di sa fola itama e ko mi meye to bulubulu sise ko nd 3 4 wala anglais ni allemand ni men la balawdi normalement arabulla jateden woldi arabulla jateden woldi ko ni allemand ya fola ma ala allemand kano français ya fola ma ala français kano anglais ya fola ma ala anglais kano même fana arabu jamana kelebo molu fana bulo ule endulu ta tanene di ko brido sire to men ye kando o dole sebele suwoldi boko
atoli milido sere wulu bokote o ko sebeli tolu ko ladane kaben alu yoro kenya alema c'est fait alu yoro me o ko ka me yoro me o ba ke sebela tuma me o li hale la prosila o tuma ka sebeli ladan kabe o ma ko ko so ko olu sebesunu ko lu sungun kenen sebelen sirata drobe le o ko le ka fo ko sirata lagi men lo kudu belade c'est diagoyadi ko la alphabet mu me be na sirata drobe yo me arabu kan o ko arabu ma ko te voyelle la ka fo ko ka la kankra o ko mate ali se ka consonne dama sebe la kuma ta dama sebe o tuma ado adi kran kanya fran olu ka alla kan kuma de nu be do ben sirata o le ro o ko alma ko ma ke dogre sila ro be na ulma lo ila masodon sirala nu bolo kan olu sebeli do bake lo ila masol do bake fo nya idali tumalu la o ko debisenen be arabu kan kana wati mena wala mo kudalu wal goni be se ka fataha ne kasra ne do ma blala wala sai be se ka anyai o no te na bana bolo ko abana ne ori bawo alla kuma ya li sila karama hali ni siralante yo arabu kan hakilla amra yoro nyai o ko wo be arabu sebeli kenen nyamen kawde net wo be nen arabu sebeli yire le halalema kama solon mfa arabu kan yire le halalema bawo ni ka fo se ko ide li la kan sebe arabu sebeli do ele na sira lanka si arabu tadi kala ka ele la kan tesla karama ni voyelle tala ni sila kuma lantala o ko le fayda ina nye drone classe be flaka o kelen kamenu fana sira tani alu sira lanu drone ye kurubelendi sebeli do o ko kamenu fana nal voyelle nal consonne ne diagoyadi ulu sebe sunu sungun kene sebeden sira tani sira lan fana di ulero ulu fana ka alla kuma de nu laban ladan uldo yo europe kan siama benyamin kan bon ulu makote dogore fafo ulu jidina ne arabulu tawma muna kama soro voyelle ni consonne nu la kuma tan la kuma la u yedia goyale di kan uldo sisen anu ko folalu la kan ani asignolu sa okoro nko ben ya la kuma danna la nkoma ka ko nko okoro ele jire ye kono kuma ko lakale ikuma nyonye afolo ka ko nko le kata uchoyala woni asigno kanu kama soro tumado la abele yomi yoro kele molu hanal make kankelen fola kuna liye manka men la bola o la bola nyakele nema o kozon idi frafin kan siamaye men ye signo yaro yoro kele kama sire ya bero kasron atinyon famuna akoni mune no kala aliye yoro meno bilie meno ole o sabudi tuma siama o korole nko ye nyamen kan wori ani kamenu siro fada kama sire o befna la halna tada ka ko kwante kangle bo dun ya fla ko nko a hakilla fotuma akuma nyonye o do o besika fo nyagora meno tekleni akoni evita so ni ka mafle ye wala ila la anye kuma lu fola nyamenga kama jini kama ile fingle fenlo o fana yuldo ako ol sungun kurugula nu luye siratani siralani teroledi sirata siralan ani teroledi ani kamasire dia boya fo yekene ni albisika kuma kanya wole no sebeso sungun kala alu bumbu nyanko bali woldi ukoro anko ngo bumbu ngoro ko matière oro wole matière tamana manedi an tese nyala men ko fe sebeli tuma dia boya fo ko kele kuma de no fonya jiaye nono lo ulmenu soro neno ukoro ni olu compositeur ko do yombolo drum abisika ke se kuma ire imagine di papier kan kama so itna se ka atodi mankamfla bonenyo mankamfla bon tamashita ribe da fra bonay al sebel ni yonte srati ni sraka a local yo ka fo system ko yo ka a fo system ko bala ku na bo nyenen tulu mansa sini ne bon même semaine odi faida o semaine ka be manka o ire fonyale ma cheme do cheme hali bo adi mo cheme fana ma même te ana kenan kaya ka foko aluka ngolo anyabrema tame sitaro na o fola nyame ka odi alfana ko ta fola tele dafa buluma siten ani hali santan ko fe ali se ka fo anyabrema woku ne nkoburo bawo kanu la fentola do doluka fembe le kili atafonyala
mune na kala ko na kamasre ko la parala kamasro kan do wala mune kala aluka tembera de ne tola akamangana different atekle ni fefefe asirata na asiralang kalbonyo ma peu kasirata dron labara ulu sebedo kan do bawo alugbe ngudu nyona nyaye asiralan suidala folila neka ni e wala vocabulary for dron ebe alo me kamasro atefla femrema ukorole ika fonya susu kan komtun basite kamajido kamailo basite iko miniko arabula kanse ko jalasa ni bela dene maklene alu menanya klene ma abonyo mate akoro ele mana kamaso atefula fimbre ma arabukano utefula fimbre ma ni silite wotila moluma sira lanko jatemira uledo senya foloro katrate kamasre ma okoro voyele ko to blue program do kamasre ko referental blue program do muna kamasro mankan bela de lane atafene la mankan flate basana ulmenu ye sirala nu no fekodi fana kamenu nonote ta sirata ni siralanko menu fana voyel ni consonne diagoya de menu fana do ulfana ka alla kuma de ulfana sira ka alla kuma de nu sebe ulfla drone do muna kamasro alna atodi peda mankan dule la fenkling nala ka bela de bonyoma aluma ko mase kamasre ko mawdo nyasusuka ba ula folonya te ula foya te sebeli kanyala kela okoro fonatigi wala kamasre ula foya o te sebeli kanyala kela alla kuma ulu ejiabedi sebe alla sebeli keli mankan image di papier kan bon o te ko fo tiela ma bon ulu sebeto sirata luni sirala ndokoni bon alma kamasre la ko jatemna ule do yo unko fana ka jatemna bale o kanyamka bon si c'est ça ni se ka famu to wulu taw di wala ko kuma fe fra iko me français kan kama so ni ko vocabulaire clé fo ki kama ji ki kama ile o te fe tielama o su kelen menu ye nkoro bon ko fana ka o do labara bon o be yo ka fo si c'est ka fo ko sumara ani sumara e ba sumara ni sumara fo on hakila ambe o mena nyakle ne ma ante dan fra bosro nala muna kama so ape ko kle mangro ni mangro anyo be mena nyakle ne ma mafa ni mafa anyo be mena nyakle ne ma anu nyondolo ule kake tono make kan kenya ulu nonola kuma de no fotuma bawo kuma de fla kamante sebelido kan ulo kro kamanu ni kama zile kota lo diagwari e ba fonya susuma basite kama so na fonya le dron dobena ikamaji ikamaire bon ko la fendola oro hotela la fimbo de lamtu oro e ba le fonya susuma difamu bon naluka era wala sa foni aldera wala kro ni almasi o karamendo foni femfla o dera fonya kele wala e ko mi to ko ni ko se ko ver hakila ambe jimina ko mendo abeka odi abisika madi fradi ko mi tonon ko menu ka do mura kamazro ube fonya kele wala fonya kele su wala latisa sebere o davra kola o sise mba manemri ni asinyo kanu sedeman kyoya maben le hala nyafona ni suluma okoro mane jamana ani akane asinyo kanu anka menu nyafola ni o masembe na ulma yo manden kan ay fola mako nko yo benjamin kan ani asinyo kan menu kumaden do na nyondo ani dogrelu kamasro ulufe diagoya fo voyele eke fo consonne eke fo kamasre fna eke bawo ni kumaden fla wala yirika kanyada siratani siralando wala ani terodo adi wulu bonyoma kan kenya dolale de okura munedi ni voyelle ni consonne kanyada atoli ke yirika do iko ma anya fuse ngo bo ani iko mi bo ni be ata fene bo okura ko boli kenema bo ta kenema bo abosi bo okura le anye mangro nu kedla mena oro fe nani ne ori albe kama voyelle do albe kama consonne do koni alboni nyoma kam mankan lero bon kan kama sirmal na mune kra oro freme albuloro wole kana masireldi ka alubla fenwulla sa adise ka saba ulbo nyoma sa adise ka nani ulbo nyoma bo alufra ne kan to ulbo nyoma le hala woro bo ni kan to ulle ina nani femfem fola ori ubelise fola fengele mapasite aha yo bolon ani bolon yala asira ko bonyoma pasal kama sira tani sira lano kal bonyoma kama zero bo ani bo kala ani kala mba
masire men ye farala kuma den gben kanyana nukan siratani siralando wuri jo ka kenya do masire okoro men farala ka wuri jo wolle to ko kam masire okoro kakan ka aida bon ne kira duba ko se bama ko sise aha ka fo ko mbaden ke do ye atodi finge dibida lai wala do fe ba do ye ado anu si na jibro ne ya boya foka yiro Thomas re nyere ku be finge consulta yiro ndo ya kwata ha adiro nyafo yewru haketo yise ka wa yiro woro nyamenka ba we Thomas la nyamenka woni ni tefli du kono kamasire fana ye sebeli Kenya fore nyetene adon hakilla amra gben kafalu kran kabanka mantaya kunflo menu kran kake kamasire wulude hala siaman kala maye woro kamasire nani wo amra ke wulu kalama analu yelemani fingen wulu wolle na kuma den kanyana famba bola nyoma afonya tigiti masire do alla okoro pempe nalu kamasira tani sira lando alude kana saudi kawulu bobo nyona dana tebuloma okoro anyine nkukrana be fele woro diya goya foka wulu kilingi na be la dana lo kamasire wullo kele ka along inya aksela wudron tede kuna fonya le yire fona sira lana ko lu siri nyona keleni iba gbe me yadi otuma yese ofola direct ikoro ni do mako sira manka men fana sebelima ye manka men labola kuma o foli do yese ko sebe ikomi ay labola chawamina masere wulu sorombalia sebe sungbere ludo anna jamana lu kono ka ko ngo sebe sun siniye anna kan kamasere ma lu mase sebe la wul do wuledo dokene buluma ukoro anka ye yoro ne men fana nde ni ka yijo anna gurol mase nyaso na balku krankoma al mase nyaso na lang national krankoma kamasro yoro ne men njo al mase ko le nyabo nal tilsra ni nyabola ayde tumase nko atodi nko sebe do krabos na fana na ikela rabu sebe kan tane sunya jonala kasro amase ka yoro ni nyabo bo wule frege kasro akara bu sebe to abana kana laten sebe fana ma ka sanyi saba gbere ke woro labana andara ya manya sisro ma ka sebe ka yoro krebendi woro san woro la ale mase ka kamasre lo folo ngelem du sa kamasre ko na blama hakilla amro bodobo anna sai na matemnendo bina wule tele atoli kongo di tele tan nani atmaro mo shema mro bodola mensa wule ka sebe sun kamasre ma sindike sensilendi anna kan ulu mbrenilu ye okoro ni anna kan le hala yi nyawre kan dia go ya letre fuka alphabet phonétique madule alphabet kama ko atole sebe sun kamasre ma dule sindi birindi men ya dise kan la kan sebe no dokene bulu ma nyaji de ma bon dina ida la sebe li ko tunte bon ibadoli ni kan sang tuwaro da fo ko anko kadi ayere yele anote antu bese ka arabu sebeli antu bese ka na kan sebe wala bo arabu famba wole kan o kadi arabu famba nye wala tobula molu udafo ako yoro famba bela na sebeli ka lateno o kwantu ni sika keworo ufra ubese ka diawle tuyawle koni munen na kala amasebe woro kamasro anuma ko efemen la o te dia buyali do uldo ni do ka foko yo la dana ko fara do ulfana kan itana sila kamasro ila ko te itate bo kante longo tina menjulu bola anna kan ambe kana kan be lafre ko kofli juma ko de bo ala ko briya black ramusuna lamdu sa otuma mel de haramin fokane ko ba ba nyaila ko julu bo ambe la derena bo buloma kan kamasre ma normalement ale le hala ni tolu bonene inyoma oro ibale kran nya suma ni ma kamasre kran ka o lagbeya e ma foyige bo davra bo me kan kamasre mate ani sebeli ani kan tolute wuli alu kamasre yirori mba o kelempele fana alla sebeli lu fana ni inyonte o kelempele fana ye alla sebeli lu fana ni inyonte oro namra sie sida sabana kamasre baju andi ninkran dalakale abulu ma bo amra ba kran akodoma wati junala anka ni nyafo anko diye nko kamasre baju nko sabale yadi sabao ankumada aluka wati junala anko ngo fadima kolon ko ni fadima kolon bi no bo amra fadima kolon lon ka ban ani afonya ay fola ba ko a e i e u o fadima kolon wole toko kamayele mafane ba atole ni nimtusa akakan ka fonya menka kamayele
koni ka amafa aflana we kuma krende mari ufuna tole ko kamayele labrane bon kamayele mafane wala anyefe wala akoto yani bon kamayele labrane wala fana odumane asabanan wala kamaji labrane wala ye asabana ne duma saba penne kamasere bajudi ni ka saba ni long e ko man temina kanyame kan bele ya susute ko do da fo ni san ko kamasere bele mo idio dio saba kana ilela ele ka to idio saba o to masere lona de ko bonyono ani fana mase o lona o te kamasere la bele ani de o to ro ri ka ile ile hakli le ro no te akabele nya be ma dio saba ke mola ku ile mase ka o saba to lo ani to ka han na ta ko saba nan le ku ile mase ko bonyono ya lo bele mo oro ambe anji ja hakila femfen kena kaya o be kan dabra bolo kaba amra temi nya saba nyinu kiligina be nya ida kan ayrodo basite koni bawo le hala saba gberebe saba nyinu la meye akela kan kenya yesila tanu worodo foko ulufana nya idale boko le hala saba gbere fana be diago ko foko ulu nya idale meye akela saba ne yesila fo tanu worodo kama so andi se ka afo nya tanu woro ka efo nya tanu woro ka ifo hagata se o nya tanu woro faida amro ulufana ufana kra we mune di baju fla ye bara ka ke keleni ukoro baju fla ukoro amna saba men kra nawdi o fla ye de ka ke keleni yo mi kuma to ne ma ye nya men ka ya la amro kran ka ba uro na fatala nya se o momtu me ye che vola wala che bawo o nya foro anka o fo na fatala nya se o kantuni bo albera de nembra ban ulona kodi ni men tunte kene kan ni anko sem ko a ukoro le ko a ani a muna kamasro nanya sebe ko che katoni bla sape ukoro ko che wala che uronko momo na ye nko la kra mo na ye nko krana wala ye mo la krana nko la e ba se yoro men ni nya fol na ni nya foli kakan ya nya fo ka la gbe suda muna sai la krana ni fili kana wa ila krana ni fili kana wa nya nyima ka to ne babla fen kuna utuma aflale akono do damla kamajima kalaban kamailema wala ka damna akamailema fama kalaban kamajima bo wole yiba fo ka ko ka din sebe anna kan fo jamanal do mo cheman na ki de ida fo ko che o yoro la mo yoro sema o fola na do gira ko che o beklen che ani che o ko ba bela de na kile na fatala ka lu sebe lu bonyoma na tere ka fo ko Thomas reyin me isla ka fla o la de o fo ko fo kra ne lunyele muna bo ni ka fo kra ne lunye tron ka fo ko ayi fola le ko che o ba ke tumadu la me ya fola ko che o da fo ko ale ta ma sebe kasro ale fana ta sebenen kamasro men yire sebenen ni ala wule nene al sita tewde o tuma fo ka wule nya ida ka karantuma beke o kalama nya jonyoma o ba ke andi fo nya menu sebe bel to mutu sa oro ka sebe nya sebe andi te man selo ora ba flana bajudo ye bali okoro bajudo ye doublé ka fem bali okoro ka fem doublé flani al flate sugle ni o ko ni sugle flado ko me ane a yalon anye fulani labara la wole ro anye fulani labara la wole bo fulani dum fana labara la femfe nawdi amra o fana nya fo ko do man o ko do mo ni anka fulani bladi na bo o fana ko do le ka fo ko la wala asugle fla wala asugle fla ka kala do ni yote o fana ye fulu ba tonne di nko fala lo bo ya wi la wodo ni ko ka fo ko je ka fulani blada te o ko do le ka fo ko fla hali bibnu ani fla ka kala do ani yote e ba fo do ka ko je wala jege ina le kilimpe fala wodi o ko do men ye fulani labara ekomin samani o tay fla di men ye atodi kala barla ekomin samambali o ro halbi munu na ya njire dere wala abenya kanya ko ni le ka kilimpe fo ila kran nenu ye wole nala annamra yoro di o ro fo kran nen beke akala mali ko so afo ko bajudul
baju ye bali ba a bali na nyamen kane anna bu sungun saba men fulani din kelen na be ye balla o nyalema kama soron a bali ne ule ye a bali na ni meni fulane mena bina o bali na no di koni ni anka ni ketan o fana bali na o da la wa yan fe ni anka do ni fana ketan o fana da la wa yan fe ka akenya suninga o koro wole filana ni ka su kelen nu bali ka a double li wo kelen ka saman wala ka kala dolte sabana baju fo kan ye ladia korotonde mala ka baju fo kan ladia korotonde mala o koro yemune di wole ka tonde kelen bla baju koro ko alone ko a ko ke ani alone ka fo ko a ko ke an alone ka fo ko a ko ke an o koro hal ni alu balida iko me anna fulane bla la nyam kan idi se ka tonde bla la fana te ketradi voilà mba anna me nya fola odi atodi afolo baju fla bara do ka ke keleni ka baju fla bara ka ke keleni anna wole fola kuma tonde ma ta wole nya fone yoro ni do yani kuma tonde ma ta wole nya fone ko ba a wala ba a be e wala be e ni i wala ni i okoro le ba wala ba be ni ke so be ka kan ki ijire da Kenya wala okoro ni ele wala kataw jama koni sisen bawo amra kuma toni mawo wole ka kan ka sabawo dafa nani na mtusa ka sabawo dafa nani na kama suna na wole jatem na rekoro kuma la sunya do bo ale telebe na wati mi mawdi ama ko tre fin na barabulu ma anya jire ide ma nyanyi ni siama tunte nyasro nyasuka ko amra asro ka a ku frasro ka a frasro ka banka ni frasro Obuloma andise ka kanadela mla wala amdo so bo korale alu fulana ntilu fana halibi iko ban kanya fonya menga andise ka wul fana ke Comment tulo chila menkando de no nyesebelira ebe nye desebelira ayo ambaranye ayo ambaranye nyesebelira ukorale atodi saying follow many nani follow ni ro kanadian tala nani flana kanadian ye wala kasro amasama wala kama labarado nani sabana fulana ne wulukuna odi sama idi kala bara nani sabana kanadian yala adi sama idi kala bara nanko Kenya wulo ubake ambe lafia ko semano ako kokoni sabani mfana do nko na kilempele labara ka dolu to kunke bawo alumana te manden furu bakando yalo anka kuma tonema na barabari kuma tonema o anko labara anko lenko a ani a wala a ani a nko uleye atodi adi bon ikalo plamen de nani ni antunga aketalo hamante ni antunga aketalo uro sukelen fla babo bone nyoma fla suwolu ko wolu mansia anna kano o ko son karmosulu naka ultoy a kulute o nyafo na bulu fefefe a fla olema ko kamasre tedo iko ma almansia o ko son karmosulu ma airese wala aka ultoy koni anka kanka lo ko abiye wole na kala wala ni nadane baju saba me amulo
wole ni a ani a ali baju saba kelen pe wole fana ye sanfɛ ni koni ni alu fila de la o kɔrɔ ameni ani ameni n'o fila de la a ye kɛra su kelen fila de di tema ya a ye kɛra su kelen fila di tema ya a ye fɔla mɛn ma an ye fulanɛ bilina mɛn kunna an ye fulanɛ bilina mɛn kunna an ye fulanɛ bilina mɛn kunna ni alu ɲɛ kɛra la sisan o kɔrɔ le k'a fɔ ko a ani a ɲɔgɔn nin fana olu ɲɔgɔn bɛnna yɔrɔ mɛn dɔ o fana ta ka kan ka kɛ cogoya ne de la sa olu sen b'a dɔn kabajira fana ne fila fana mɛn duma nin o ni mɛn fo yɔrɔ ne olu fana ka kan ka ɲɔgɔn bɛn yɔrɔ ne dɔ yan o tuma o fana ka kan ka kɛ ɲɛsu nin ma o ye su kelen bali ne de ko ni su mɛn difira ne don mɛn bɔ ne ɲɔgɔn ma i komi an y'a fɔ sisan ko a kelen ani a ni alu ka nakɔsi lolonen kelen ye mɛn ni mmadụ na lolonen yira o kɔrɔ le k'a fɔ a ani a o ye sirakala a ye mɛ a ye ɲamɛ kan ni o ɲɔgɔn su dɔ le fana ye i komi ale ni ani mɛ ni o kɔrɔ nin bɛɛ kelen mɛ ni k'o fara nin kan olu bɛɛ kelen munna kamasɔrɔ dɔ daminɛ ni kama labara ne ma k'a laban kama ma fa ne ma dɔ nin fana laban kama ma fa ne ma k'a laban kama labara ne ma n ko dɔ o man se an na kan dɔ o kosɔn karamɔgɔ na di yɛrɛ wɔrɔ kelen koni a fɔ ale sa k'a fɔ ko a ani a i ma wulila kɛnɛ ye nin lolonen fila o de la lolonen fila mɛnna o de ole kasiya ba ye an na kan dɔ lolonen kasiya an na kan dɔ lolonen fila ye mɛnna o de ni ka jateminɛ ale lolonen fila de ni ni sɔkɛra a ma kalaban ni sɔkɛra a kalaban a ma o tuma a ye mɛn dilan ma o de kuma to ne ma de ni sɔ dun kɛra a tɔ di a fana ma kalaban a ma a mɛn dilan ma o de tiɲɛ o kɔrɔ le ka kumaso b'a fɔ kamasire tɛ dɔ minnu fila ni ɲɔgɔn le ko ni kan kelen don a bɛɛ fɛn kelen de o kɔrɔ n'i ko cɛ ani cɛ o bɛɛ kelen o rɔ lolonen kelen ye fila mɛn na ni olu bɛɛ ladina ɲɔgɔn kɔtɔma fɔlɔ ye lolonen fila ye mɛn fana la olu fana ɲɔgɔn kɔtɔma fɔlɔ ye di lolonen saba ye mɛn fana la olu fana ye ɲɔgɔn kɔtɔma fɔlɔ ye o kɔrɔ le k'a fɔ ko kan masiriya jeli le tun ka kan kɛ kan bolo kelen fila saba naani lolu wɔɔrɔ wolonwula segin kɔnɔntɔn tan ni kelen tan ni fila kan masiriya tan ni fila le tun ka kan ka kɛ an bolo ko ni tan ni fila wɔrɔ saba le baju di a tɔ di saba wɛrɛ ye olu ye balinɛ de saba wɛrɛ olu ye balinɛ de yomi mɛni wulema ni waatinin kelen o la a tɔ mun bɛ bɛɛ la dɛnɛ ye tɛ dɔ de ko ni tɛ dɔ mɛn labarala an bolo rɔ o de ye kuma to ne ma di n'ala sɔnna ni alu ka la kafa lu karan ka nin mafilɛ ji ɲɛma lɔ nin kɔrɔ ali d'a faamu yomi a dɔ bɛn nin ɲamɛ kan ni ali d'a faamu ɲa jiri yɛrɛ ma ko ni mɔ ma nin dɔn ka ɲa nkokuranen to t'a la nkokura n'ale wuru a b'a na nko ɲa ye tuma min na a ɲa jira yɛrɛ ma bangɛnɛ minnu kunna o de k'a dabɔ a kama k'a to yen ko alumansiya an na kan dɔ n'alamaja kɛ a bɔ a bɔ o mɛn kan ani k'a ɲina yomi ɲina kɛnɛ o kɔle kamasina ɲina mɛ o kɔle o de k'an na kamasire ma dafa o b'a kɛ i t'i bila ne bɛɛ le namara dɔw de a yira a kɛ yomi ye kokura ɲɛɲini na k'a sɔrɔ kokura tɛ kɔrɔma ne kɔni ye kɛnɛ dɔ de k'a to yen k'a mansiya an na kan dɔ o fo an y'an janto yɔrɔnin dɔ ka ɲa a ko la ko kɔni bawo kamaji ma fana mɛn dankunda saba wul dɔ o kɔrɔ filanin ɲɔma wul dɔ ani fana a balila ale don a ye fana a double la a fɔ kan fana ladi a kɔrɔ a ye kanadenya fana ta la u kɛɲa ɲinilen no o latere la bajulu la bara rɔ o kɔrɔ le kamaji ma fana to ne mɛn sanfɛ o de ale kɛlen ka kanadenya ta a n'a kɛlen ka fulanen ta wala fulani de kɛra la ka bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ kelen ni o de kɛra sababu ye k'ale fana ta k'a fara kamasire baju saba kan k'a dafa naani na o tuma an ma ko wɛrɛ tɛ dogo lamto dɔw wulu man se an na kan dɔ n'o tɛ olu ye fasa ye baju kelen balili mutu sa yalɔ an hakili la olu le wulema o de a duba kɛra olu kalama kaba o rɔ n'an bara ɲɛ yirali olu kɛ fo ka na olu bila kɛnɛ kan dɛ o rɔ nin de kamasire naani de o rɔ mutu sa bɛɛ di k'a kalama kelen alu balinɛ ole ni an mako tɛ ɲɛfɔli la to o bɔra ɲɛ ka ban balinɛ naani na mɛn ye kuma to ne de kuma to ne na o
o composé ne yanneka o composé ne yanneka ko o suru ne yanneka alu kanade la ma amtu sa wolle fana yini al fulananti fana kanada wolle dulani oro gbele ya gbele akamasire ko do mo baban kala menu kala ma abare no fefe itate fo do ko mba li halanani men yaida ne kamasire kani sirala ala sirata be fana yisira kala o ko sirata ni ayamulo o bera de ne fana yisira kala atanya ne ka oro fo bera de ne yi haklito oro le kanya dala so no kara o di andeme ko simama ikalo ko amra bang do nyaida la kamasire nani nudo annato do nyaida la le hala kolata sabable do system ni ala sota le hala kolata sabawle nyimande di balilu fulanantilu wala fulanan balilu fulanantilu wala fulanantilu wira masene kamasire kanadela malu ani fulananti kanadela malu janto no kan kanya bajuye saba mendi wuleni ukana bukono kan kanya bajuye saba mendi o fila borado amra ayeko woro lewdi woro di ka wulu fila bajul fila la de kota ambe ay woro di ko woro do kilimpele tanado kilimpe o wole fila ne nyoma mele temani wole kama jima fana kama ile mafana kama ila brandi ko ni to fila meni mutusa ulmata kramosun la bolo muna ko ulmansia anna kano boko ala matambo tuyale do woni koni sabale aldi ni anka nyon kotoma fofla bisigi keleni sisen angongo worole wotuyade koni komi fla ne nyomal le boy ba ko chia ni chia obekle manika do lu fana fo ulu fana ni akotoma foli be fana ko sabale aldi halbi ande hakil to yoro fada atunike woro di le de wow akomtu sa srati me ya la ka flane nyoma ulu ke keleni wole ni alu keleni kameno ikomi anla kano ni koko che ani che obekle kunate da ku kansro na anna man de jamana ulu duldoye che ni che te korokle ni mendi mendo ulu kano okoro ulu se ka a fule ka gonyona oro dokata ke dori hali wo klempe le srati fulane mfana la bo hali ngo ire kono na lo na ka foko carte se labe la iro mendo mfamo carte se kala samana de iro mendo dia go ya foka kase bele wala na ida ka fo samana se kala carte iro mendo dia go ya ufana samana ma wole fala yomi ka fo ko ambe na yalo be o teso na kala be ka dinya susuka kolonze na lu fana la penu ya la fana ko feke ati se folo fana ma nya susuka ko fe ona nyondo lo foka ke kenya wole kala ma oro flane nyoma menu ni na le sila de la kelena o kala le na ko alukoro e kelene di kangele no ko na alukoro te kelene di kangele no ali bonyona oro amra temi iro wala ye sisen anna finge bra misen binani annani bo oro anto ye misen tan an woro jate kamaselu fonya yirika faida wole ye ni nimtu nakon ni anise ka wala kala ko bakoro Kisem, eko me amra ulom, oro basi temtu, anka kanka menke. Oro kamaselu alu fola nya jelema, kamaselu fola nya jelema. Baju saba, fonyon goto do nku fola sife. Baju saba, afoko a, ani a, ani a. Fonyon goto do fefe. Koni, fonyon go adam na yo imane, wole ye kumatonde di. Kumatonde, bo anko, nko ye femfla le fola. Ado, amra temeuka. Ni ka kumatone ukora ka ko ba wala ba iko fla fe vivant iki fo kuma fo b wala b ukora le ni e fonyale di seyman e fonyale di seyman fana e fonyale di koni doni uye sebenyale di seyman fana e fonyale di seyman fana e fonyale di koni doni ule sebenyale be kakan kake men kalama oro iba tone nimura ko be na kide ida ko be na luga ko be te ja da du se so
bon ele b'a fɔ ko so ele wele fana fasai kɔni n ko fɔla wɛrɛ ye wa fila ko so n'a fɔla ko so hali bi minnu ale o kelen pe de mɛ nin kuma to ne ma nin fo ka wele fɔ kalanden nin ye lakalani tuma sa fereke kana na dɔ kana jate yo min mɛ sɛbɛnɛ dɔw t'a fɔ ɲale o de n'an tɛmɛna kuma to ne ma o la ani na fulanɛnti lɔ kama fulanɛnti lo olu de fana nin bɛɛ fɔ la wula le sali to kalanden kɔnɔ senseden a fɔlɔ fulanɛn birilen mɛ kunna o de bon ni o ye jatela sɛbɛnya de kɔni fɔnya mutu sa ole ye seyima dɔ nin ani seyima dɔ nin i komi n'an sɔn ko ba ka a kɛ siralanfilama de wala baga bɔ bɔgɔ tigi to togo jɛgɛ jogo sigi munna kamasɔrɔ bɔ ye mɛn fɔla bɔgɔ fana ale kelen pe de fɔla bon fulanɛ bilali a kunna o lawulila le sa an de kisi fila wolo sɛbɛnli ma o b'a kɛ économie ba le y'a dɔn munna kamasɔrɔ i b'a kɔgɔ kelen sɛbɛ a sɛbɛnya bɛrɛ nin dɔn ka ban k'a fɔ ko i ni kɔgɔ kelen sɛbɛ a tɔ de a fɔnya min dɔn n'ala ja kɛ dɔ yɛrɛ i la kɔgɔ kan ba a dɔ le fana ni bugu taga tɛgɛ tɔgɔ jugu digi sɛgɛ o fo an ye a hakili to kɛɲɛ wele la bɛɛ ladɛnɛ na a la kan dɔ bɛn n'a ta ne o tuma ka aliɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen ni ma ɲina an bɛna tɛmɛ arabulu ta misaliyaw la mɔmɔ ni a ka arabukan kalan o bɛɛ o kalama n donna la o kelen pe de fana ye latɛnkan dɔ bon bɛɛ k'a dɔn ko angilɛ min fɔla ameriki o kelen pe de fɔla angilɛtɛri kɔni a ka gɛlɛn i ye vocabulaire sɔrɔ angilɛ ni fana a tɔ de ameriki amerikalu alu mɛnu bɛɛ ladɛnɛ fɔla ɲɛ kelen ma kɛmɛ dɔ kɛmɛ a kɛra ɲɛ susu ma dafara bɔra i n'o ye kuma fɔ ɲa dɔn kɔni sɛbɛnni dɔ i y'a ye a ɲanɛ fefe o la fɔ an fana o hakili sulu de la baara tuma caman o ye fulanɛ labirinɛ de fulanɛ mɛn da la o ne bolo kelen fɛ sa bolomara fɛ o fana komi baara kɔɔri ani jɛrɛ ani toto o fana hali bi minnu o sɛbɛnya o fɔnya o le nin o fɔnya le mɛn nin kɔni sɛbɛnya o le don de fo an ye an hakili to wele la n'an sera k'o labaara o ka d'an na kosɛbɛ n'an ma se k'o labaara o kɔrɔ le k'a fɔ ko an ye fɔnya le sɛbɛn kan de fɔnya o sɛbɛnli bɛɛ k'a dɔn mɛn suruma nin fila dɔn o kɔrɔ le économie y'a dɔn k'a la kan a tɔ de an na lɔnniya fanga la warali i komi ni ne sera ka sɛbɛnni kɛ sɛn ka ɲa ele bɛ se k'o ɲɛ kaliya bolo ma ele fana bɛ sɛbɛnni kɛ ne fana bɛ se ka o ɲɛ kaliya bolo ma hali n'a tɛmɛ ko an t'a fila ɲɛ kelen ma o fɔ an ye o hakilila don olu le to an kɔnɔ wa an ma tɛmɛna an na ko kɛta sɛma de dɔn kɔni a bɛɛ bɔla bɛɛ de dɔn a tɛ se bɛɛ na fosofosa dɔn o ye mɛn da la wɔnɛ bolo ɲuman fɛ mɛn da la wɔnɛ a fɔra ko kintin kɔntɔn hali bi minnu i komi k'a fɔ ko mɔgɔba wala mɔgɔba sisan o ka kan ka kɛ tan de fana o fana ka kan ka kɛ ɲanɛ fɔɲa le mɛn de don nin fana o fana ye ale fɔɲa le i komi sisan mɔgɔba wala mɔgɔba wala bayɔ wala bagayɔgɔ hama tɛgɛlan wala bugudi ka taa o cogoya la nba nin ye sɛbɛnya le di la nin fana o fana ye fɔnya le di o an bɛɛ lajɛlen a hakili t'o rɔ a tɔ bɛna to kelen de ma du ma yan nka nin de ferekɛnɛ ka tɛmɛ n ko la fɛn bɛɛ lajɛlen kan o de ye kamaji ma fana samanama de wala kamaji ma fana fulanɛ ti munna kamasɔrɔ o kelen kelen fɛn fɛn ka bɛn an na kan bolo no hakɛ ma fɔnya naani n'a bɛɛ lajɛlen ma fɔnya naani munna bɔ n'i ko se ka ko ka sɛbɛnya nin kan fɛn fɛn n'a yɔrɔ dɔ yan o kɔrɔ ka ko mɔɔ o kɔrɔ o ye an le de wala a de fɔ ko mɔɔ nin bɛɛ fɔra ye wala mɔgɔ nin naani bɛɛ lajɛlen fɔra mɔgɔ nin naani bɛɛ fɔra bɔ bɔgɔ tigi tɛgɛ o kɔrɔ le ni an sera an bolo di la an yɛrɛ dɔn ka kamaji ma fana faamu kɛnya nin na o kɔrɔ le an ni kisi sɛbɛnya naani gbɛrɛ ma an ni kisi sɛbɛnya naani gbɛrɛ ma bawo tamasi t'a rɔ yɔrɔ dɔ ye wula fila ko mɔɔ yɔrɔ dɔ ye wula fila ko mɔɔ dɔ y'a fila ka ko mɔgɔ
de la ko mogo dino be kan ye fengele ne ma kala ka lu ba ke kuma ke rolo al bela de ne kuma la nyonye keleni tradition taro dala militaro be fana da nya nyakle alu hakto mankam ora bela de ne dise ka nyon fam keleni dala militar al nyon te femfe o gora na atene semeni fraka kan kana al nyana kelempe olema ça fait ça dala militar kana karo sa andi se ka kul do no ya anjire ye ora kama jima fana tani ale kelengelen femfe fonya nan na bela de na pour namanya namana aksebe komi asebe nya men ka odi bara men bla to ma ole doni be don kalo ni sudu manya men kan makorongoro ni yaro gro economy ya sebe do bo adi bara fana la telia bo iba ko gwe kelen sebe doni do ka foko idi ko gwe kelen sebe to ni femfe adi kiblo ko gwe seba di ko gwe nanni bo moyi hakilla tayro ma bara shema bala ko fe aha ora fayda krositari mtu sa aliji jako mafele alire nye bo kama jima fana o bakela dana u kala nyame nu kan o le sebena yiro ndo yani ni ambrase yiro worote anye o tala loye nala sura lomure nal musinindi andi adamna kanade la yiro oro ni ambrase yiro ndo ante anye bela denen fula otuma bwana wati tobra to misen senjate ni ngali men kraye otuma nala sona andi atulum andi jo